Nak balik. Bosan lah. Apolah nak sedih-sedih. Tak dapat pergi funfair je. Tuan-tuan dan puan-puan, mari beramai-ramai ke Funfair Kampung Durian Runtuh. Ada macam-macam permainan dan persembahan bangsawan. Eh, ada funfair. Dia buat kat kampung kita pula. Yeay! Boleh kita orang pergi? Kena bagi tahu Opah. Yeay! Boleh jual ayam. Satu, 2 ringgit, 2 ringgit, 2 ringgit, 2 ringgit. Apalah, Mail? Opah, Opah! Opah, ada funfair! Tahu. Kita pergi malam ni juga. Ish, belum mula lagi. Jom, Opah, kita pergi. Tak sabar-sabar. Alah, Opah, malam ni lah. Nanti tutup. Apa kecoh-kecoh ni? Malam ni tau. Akak, ada funfair. Jom pergi. Mesti seronok. Tak sabarnya. Kat mana? Kat padang kampung kita lah. Ha, bagus. Dekat sangat. Boleh kita semua pergi. Akak, jangan demam lagi. Suka hatilah. Opah, makan ubat. Tunggu aku, okey? Hah? Ipin, Ipin, marilah masuk. Nantilah, harus beli tiket. Opah, ada? Ada? Kenapa? Habislah. Nanti banyak kau tak dapat main. Opah akan cakap, "Jangan naik. Tinggi tu. Bahaya. Nanti jatuh." Mamandai je kau, Mail. Eh, Opah. Mail masuk dulu. Ipin, Ipin, nanti bali ayam kat orang aku, ya? Tak nak. Mahal. Jom masuk. Jom! Opah, jom main tu. Ya! Nah. Terima kasih. Dahsyatnya Opah main. Dulu Opah dah main semua ni. Satu permainan 1 ringgit. Pilihlah nak yang mana. Yeay! Terus, dua lagi. Hah, puas Opah dapat main. Dah, jom balik. Opah dah penat. Ah, Opah, kita orang belum main lagi. Lah. Lupa nak ajak cucu Opah main.